Othandizira oposa 4000 kuti athandize kukweza ntchito za maphunziro mdziko muno. Tiyambe ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati msonkhano okambirana za ntchito za magetsi omwe unali mdziko la Tanzania uthandizira Malawi kukwaniritsa ntchito yopereka magetsi kwa wanthu ambiri mdziko muno. Dr Chakwera amalankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu atafika kuchokera ku Tanzania komwe anakhala nawo pa msonkhano wa atsogoleri a mayiko a mu Africa omwe anakonza a World Bank. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati migwirizano yomwe wasayinira ndi a World Bank, Africa Development Bank komanso Rockefeller Foundation ithandizira kuchulukitsa mphamvu za magetsi, makamaka zogwirira ntchito mafakitale, zomwe zidzakweze chuma cha Malawi. Tili ndi lipoti la Eunice Zyovu. Pomwe dziko la Malawi linakhazikitsa njira zosiyanasiyana zoperekera magetsi kwa anthu m'madera mdziko muno komanso ku ntchito zosiyanasiyana za mafakitole, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akuti migwirizano yosiyanasiyana yomwe wasayinira ku msonkhano omwe anakachita nawo ku Tanzania ili nkuthekera kothandizira kuti ntchito za magetsi zichitike mwachangu mdziko muno. Na kwa ife Amalawi, angakhale kuti project ya Mission 300 ndiye kuti ithandiza Africa yonse kuti anthu akhale ndi kuthekera kokhala ndi magetsi oposa 300 million, kwathu kuno zitithandizira kuti ifeyo ntchito zimene tayala zikuluzikulu zokhudzana ndi ulimi wa makono, kuthirira, komanso mafactory, komanso kuonetsetsa kuti za migodi zimene zimafunika mphamvu ya magetsi yambiri, osati kuti tizigwiritsa ntchito za dizilo ayi, koma mphamvu za makono zimene tikhoza kuzipeza kwathu kuno. Iwowa wakhala ngati atibaya jekeseni woti tikhale ndi mphamvu zoti tithere kuchita zimenezi. Dr Chakwera anati anali okondwa kuti akuluakulu a boma omwe akugwira ntchito zopereka magetsi mdziko muno awayamikira ku msonkhanowu kuti akuchita bwino pa zinthu zomwe mayiko ndi mabungwe omwe akuthandiza pa ntchito za magetsizi akufuna kuti zichitike mu Africa. Tere kuti asayinirana nawo zimenezi ndipo atiyamikira. Inenso ndikuthokoza kwambiri chifukwa World Bank, African Development Bank, ngakhalenso Rockefeller Foundation akhala wogwirizana kuti Malawi achite nawo zimenezi chifukwa atikhulupirira kuti tili nkuthekera kutero. Dr Chakwera anachoka mdziko muno kupita mdziko la Tanzania Lolemba sabata ino, pomwe anakakhala nawo pa msonkhano wa masiku 2 komwe atsogoleri ochokera m'mayiko 12 amakambirana njira zabwino zokwezera ntchito za magetsi mu Africa. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Ndipo polankhula mmene amanyamuka mdziko la Tanzania, Dr Chakwera ati msonkhano oona mphamvu za magetsiwu uli ndi phindu lalikulu kwa Malawi. Justin Mkweu ali ndi zambiri mulipotili. Dr Chakwera anafika mdziko la Tanzania Lolemba sabata ino kuti akhale nawo pamwambowu. Pamene anali ku Tanzania, mtsogoleri wa dziko linoyu watsindika kuti dziko la Malawi lili nawo pa mayiko amene akufuna anthu 300 million amu Africa akhale ndi magetsi pofika 2030. Kupatulako izi, mtsogoleri wa dziko linoyu anali nawo pamwambo osayinirana ndalama zokwana $300 million zomwe World Bank yapereka ku dziko la Malawi kuti zithandizire kutukula magetsi. Dr Chakwera analengezanso kuti ayika masomphenya woti pofika 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse m'Malawi akhale ali ndi magetsi. Iwo anatsindikanso kuti atsatira mfundo zomwe zakhazikitsidwa mu mgwirizano otchedwa Dar es Salaam Energy Declaration. Komanso Dr Chakwera anali ndi zokambirana ndi mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko la Zambia a Hakainde Hichilema. Inali yofunika kwa basi Africa yonse, koma makamaka ife Amalawi, chifukwa zimene tagwirizana ndi kusayinirana zitithandizira koposa. Kuti nkhani yotukuka ku Malawi ithekedi, chifukwa popanda mphamvu yeniyeni yakuti tigwiritse ntchito za ulimi zonse, angakhale za migodi zonse, ngakhale zokopa alendo, zilithandizira kuti chitukuko chathu nawo chikhale chotsimikizika. Ndipo ndikukhulupirira kuti World Bank, African Development Bank, Rockefeller Foundation atsimikiza kuti ndi abwenzi a Malawi. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati kupezeka kwa Dr Chakwera kumkumanowu kugwirizana ndi zomwe analonjeza nthawi ya kampeni. President Lazarus Chakwera anakamba kwambiri zokuti akufunitsitsa dziko lino, dziko la Malawi, likhale ndi utsogoleri umene ndi otumikira anthu, utsogoleri umenewo udzikhalanso utsogoleri olumikiza anthu, akhale oyanjana, utsogoleri umenewo uthetse katangale, utsogoleri umenewo ulimbikitse kugonjera lamulo, komanso kwambiri ukhale kuti Amalawi adzitukuka limodzi. President Lazarus Chakwera chimene amachita poyenda kupita kumene akudziwa kuti akapindulira Amalawi ndi kutumikira anthu, chifukwa chakuti amadzichepetsa ndi kukayenda kumayiko kwina. President Lazarus Chakwera wayenda kwambiri kuyambira moyo wawo wina mbuyomo, ayenda kwambiri. Sankhale ndi chidwi adzingoyenda basi pofuna kuyenda mu ndege. Akayenda president uja, timadziwa kuti kuyenda uku kofuna kukatumikira Amalawi. Atsogoleri a mayiko opitirira 12, 12, anali pa msonkhanowu. Anthu opitirira 600 million mu Africa alibe magetsi, ndipo banki yayikulu pa dziko lonse, World Bank, komanso African Development Bank ayika ndalama zokwana $40 billion kuti chiwerengerochi chitsike ndi theka. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Pakadali pano, akatswiri pa nkhani zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kamba kodzipereka poonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi magetsi m'nyumba zawo. Iwo amathirirapo ndemanga pa zomwe wachita mtsogoleri wa dziko linoyu popeza ndalama pafupifupi 300 million US dollars kuchokera ku World Bank zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za mphamvu za magetsi mdziko muno. Poyankhula ndi MBC, a Moses Mkandawire akubungwe la Nyika Institute anati izi ndizofunika kwambiri pa mfundo ya boma yolimbikitsa ntchito za ulimi, migodi ndi zokopa alendo, maka kumbali ya migodi. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Ife ngati dziko tili ndi mavuto akulu kwambiri kukhuzana ndi nkhani za magesi komanso energy in general. Mukudziwa kuti nthawi yayitali akhala 50% ya Malawi ndi amene amapezeka kuti no ali ndi energy, timachita produce mwina 350, 400 megawatts ndi zina zotero, zimene zikutibweretsa mbuyo kwambiri, chifukwa choti even titi makampani ambiri akhale kuti akupanga katundu amalephera. Muganiza anzathu amigodi yosiyanasiyana akale aja tinkati Kayelekera, pano tikunena Kanyika kumzimbaku, Rutile kulilongwe ndi madera ena ambiri kumene mining izakhala kuti kuchitika, konseko umafuna mphamvu za magesi ndi zina zotero. Ndiye popanga program yoti nkupezako ndalama ngati zimenezo kuti zitithandize ku nkhani ya mphamvu za magesi ndi zina zotero, ndi chinthu chofunikira kwambiri, komanso ndi chinthu choti tiyenera kuthokoza, chifukwa zidzathandiza kuti mwina ndikuwonjezera mphamvu za magesi Malawi kuno, kuti mwina dziko lathu linke lipite patsogolo. Koma mwina ndingotengerapo mwayi kungopempha chabe kuti onse amene adagwiritse ntchito ndalama ngati zimenezi, chonde ayonetsetse kuti pasakhale chinyengo china chilichonse, kandalama kena kalikonse ka wamtambala ka kwacha ina iliyonse, igwire ntchito imene Amalawi akufuna kuti dziko lipite patsogolo. Naye katswiri pa nkhani zachilengedwe, Associate Professor Lusayo Mwaumba, anati izi zabwera pa nthawi yake pomwe zikhale ndi mbali yayikulu pa nkhani yoteteza zachilengedwe, maka ku nkhani yochepetsa kudalira makala. Ndalama imeneyo imene italandira ithandiza kwambiri ngati igwiritsidwe bwinobwino ntchito malingana ndi cholinga cha ndalama imeneyoyo. Koma tikati tionetsetse kuno ku Malawi, vuto limene tili nalo kwambiri limene likupangisa kuti chilengedwe chiwonongeke kwambiri ndi zinthu ziwiri. Ndikhoza kunena kuti makamaka zinthu ziwiri. Choyamba, nkhani ya energy oyo imene tapatsidwa ndalama zimenezo zoti tichepetsere vuto limenelo. Vuto lachiwiri ndi umphawi ndi kusowa kwa ntchito. Mwina ndilongosole pang'ono, ndizitambasule zinthu ziwirizi. Tikanena za energy, tikationesese kuno ku Malawi, anthu amene ali connected to energy ndi ochepa kwa basi, eh? Osakwaniranso more than 20%. Komanso which means kuti anthu ambiri, 80%, energy access alibe. Ngati alibe, ndiyoti ayina kupeza njira zina, and njira yapafupi kwambiri basi ndi yomweyo, kulowa kuchilengedwe, kudula mitengo, kuononga ujeni kuti apeze energy. Komanso energy imene ilipoyo, 20% amene ali connected yo, sikukwaniranso. Mukhoza kuona ma load shedding imene akupangira panopo, kuonesa kuti energy kuno kumalawi tinayo yochepa kwambiri. So ndalama imeneyo ithandiza kuchepesa vuto la availability of energy. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsani mitu yake. President Chakwera wati msonkhano wokambirana za ntchito za magetsi omwe unali mdziko la Tanzania uthandizira Malawi kukwaniritsa ntchito yopereka magetsi kwa wanthu ambiri mdziko muno. Alimi ambiri mchigawo chapakati omwe akuchita ulimi wa bizinesi ndi thandizo lochokera ku AGCOM apeza mwayi wokuza ntchito zawo pogula zipangizo ndi makina amakono a ulimi. Ndipo boma lati lalemba ntchito aphunzitsi othandizira oposa 4000 kuti athandize kukweza ntchito za maphunziro mdziko muno. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Tea. Woo. It's giving umlilo. So find some shade, uhlale unamanzi, because the housemates have entered the chat and they will dollar what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi. Proudly sponsored by Lotto Star. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti pomwe boma likupitirira kulimbikitsa magulu a alimi kuchita ulimi wa bizinezi ndi thandizo la ndalama zochokera ku gawo lachiwiri la ntchito za AGCOM, makoperative ambiri apeza mwayi wokuza ntchito zawo pogula zipangizo ndi makina amakono a ulimi. MBC itayendera magulu ena omwe apindula ndi ntchitoyi mchigawo chapakati, yapeza kuti maguluwa akukwanitsa kukhazikitsa maziko a ulimi wa phindu omwe uthandize kusintha miyoyo ya Malawi ambiri pachuma. Tili ndi zambiri mu lipoti la Doreen Sonane. Kuchokera pamene ntchito ya AGCOM 2 anayikhazikitsa mu Novemba 2023, magulu alimi kapena kuti macooperative oposera 80 omwe akupanga zinthu zosiyanasiyana apeza mwayi wa ndalama zothandiza kukweza ntchito zawo kudzera kuthumbali. Ndalama pafupifupi 6.5 biliyoni kwacha zipereka kale ku maguluwa, zomwe zikuwathandiza kugula zipangizo za ulimi ndi kumanga malo ochitira ntchito yopanga katundu osiyanasiyana. Gulu la alimi lotchedwa Titha Kuwala, lomwe ndi la ku Lilongwe, ndi limodzi mwa magulu amene apindula nawo ndipo lalandira ndalama zokwana 134 miliyoni kwacha kuchokera ku AGCOM. Ndalamazi zathandiza gululi kugula makina ogwiritsa ntchito pa ulimi monga tarakitala, pulawu komanso makina odzalira mbewu, mwa zina. Wapampando wa cooperative, Amati Mtembo, wati makina atsopanowa athandiza kuthana ndi mavuto ena amene amalepheretsa kupititsa patsogolo ntchito ya ulimi, kuphatikizapo ulimi wa soya. Timakabwereka matractor komanso makasu amene amakonzera pamalopo, ndi zimapezeka kuti zinali zodula komanso zimabwera mochedwa. Ndi zikabwera mochedwa, zimapezeka kuti tizale mu nthawi yake timakanika, kenakano kuchuluka kwa zokolola zathu kumakhudzidwa. Gulu linanso lomwe lapindula ndi cooperative ya Ukwe Beef Producers and Marketing Cooperative, lochokera mdera la mfumu yayikulu Kabudula ku Lilongwe. Gululi linapempha ndalama zokwana pafupifupi 253 miliyoni kwacha kuchokera ku AGCOM 2. Sungichuma wa cooperative, Benedicto Zimba, wati gulu lawo pakadali pano lalandira kale 95 miliyoni kwacha yomwe ayamba kuyigwiritsa ntchito motere. Kumanga chinthuchi ncholongosoka ndithu. Mutati muone, makhola ambiri samaoneka chonchi. Izizi ndi ndalama za AGCOM. Mukaonanso apo pali mjigo mmene anatipatsa thandizo AGCOM, anatikumbira. Patsogolo panonso tifuna timange pambali papoti titha kumasunga zakudya za ziwetozi. Ku Mchinji, gulu lotchedwa Pondani Cooperative la mdera la mfumu yayikulu Nyoka nalonso lalandira 50 miliyoni kwacha yoyambira, pomwe akugwiritsa ntchito pomanga khola la nkhuku, monga akufotokozerawo pa mpando wa gululi a Emily Mbewe. Tamanga building imene sitimayiyembekezera, chimene chili chinthu choyambanso kudera kuno kwathu, ndipo chikhulupiriro chathu nchonena kuti miyoyo yakuno isintha. Ana athu amene aluphunzira akusowa ntchito kuno kudera, ntchito ayipeze fefe tikatha walemba ntchito kutengera ndi maphunziro awo, popanga zonena kuti ife tizikapezapo phindu. Mkulu woyendetsa ntchito ya AGCOM mdziko muno, a Teddy Nakhumwa, ati AGCOM 2 yadzetsa chidwi pakati pa alimi ambiri omwe akufuna kupeza mwayi wa ndalamazi. AGCOM 2 ndi programu yayikulu kwambiri, 3 times yoyamba ija. Yoyamba ija paja inali 95 million US dollars, iyi ndi 326 million US dollars, and anthu otithandiza achuluka chifukwa programu iyi ndi programu yomwe ikusintha miyoyo ya anthu. Tikati tipitirize chonchi imene ikuyendera programu iyi kwa zaka zingapo, Malawi uno akhala osinthika kwambiri. AGCOM 2 ikhala ikuchitika mpaka chaka cha 2029 ndipo ikufuna kufikira magulu oposera 600 omwe ndi anthu okhudzidwa ndi ntchito za ulimi komanso kupanga katundu osiyanasiyana. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda yapempha atsogoleri a madera kuti akhale patsogolo polimbikitsa ukhondo madera awo. A Khumbize Chiponda anena izi pabwalo la zamasewero la Kwenengwe ADMARC, boma la Thyolo, pamwambo okondwerera kuti kudera la T/A Vumbwe tsopano akutsata njira za ukhondo pogwiritsa ntchito zimbudzi zovomerezeka. Tili ndi ripoti la Mese Zamawa. Poyamba, nyumba 6 mwa nyumba 10 zinalibe zimbudzi mderali, koma chifukwa cha ntchitoyi pafupifupi nyumba zonse mderali tsopano zili ndi zimbudzi. Polankhula pamwambowo, nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda yalimbikitsa adindo kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti anthu ali ndi zonse zowayenereza pa nkhani za ukhondo monga zimbudzi, pofuna kulimbikitsa ukhondo. Za ukhondo kuno zinali zovuta kwambiri motolo nthawi imene kunali kolera kuno kunadwala anthu ambiri, ndiponso anthu 20 anamwalira dera lomwe lino chifukwa cha kolera. Ndipo pochita kauniuni tinaona kuti anthu ambiri, manyumba ambiri, midzi ambiri analibe zimbudzi zawo zawo. Pamapeza kuti mwina pa nyumba 10 zilizonse, nyumba 4 ndi zimene zinali ndi zimbudzi, osonyeza kuti nyumba 6 zinalibe zimbudzi. Ndi nkhani nkuti kodi amenewo amapita kuti? Ndipo kamba ndi anthu dzera ku nduna wathu azaumoyo, kugwiritsa ntchito anyamata athu ndi atsikana athu azaumoyo, komanso mothandizidwa ndi mafumu ndi akukhanso komanso abungwe la Self Help, tinafikira khomo ndi khomo nkukamba ndi anthu, kukamba ndi mafumu kufunikira kwake kwa ukhondo pa khomo, kufunikira kwa ukhondo pamudzi komanso mchikhalidwe mwathu. Ndiye timawuza kuti aa, zina za Malawi, tiyeni ndithu tisamaitodikira zungu zathuzo ubwino wake wokhala toilet ayi. Pa munthu wathu ndithu zimafunika kuti munthu aliyense pa khomo pakhale toilet, osati soyongoti toilet yonunkha kuli ntchentche ayi, toilet yabwino. Poyankhula atalandira satifiketi yosonyeza zomwe dera lawo lakwanitsa, T/A Vumbwe yati tsopano ndi nthawi yoti ayambe kuphunzitsa ana kagwiritsidwe ntchito bwino ka zimbudzi koyenera. Zimene zizi zithandiza kwambiri kwambiri kwa ana ang'onoang'ono, chifukwa akuluakulu timadziwa amene timapangira. Amene anenera nduna muja kuti munthu wamkulu sangachite kuwuzidwa kuti akumbe chimbuzi, koma timapangira ana ang'onoang'ono. Kutero chikhalanso chintchito chachikulu choti aphunzitse ana ang'onoang'ono, chifukwa makomo mwambiri zimbuzi munalibe kale. Ikhalanso ntchitonso ina yoti anthu auza umoyo akonzeke kuti aphunzitsebe ana ang'onoang'ono kuti chimbuzi timachigwiritsa ntchito bwanji. Ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi zimbudzi mderali yatheka ndi thandizo la bungwe la Self Help Africa. Asmoden Tomoka ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Self Help Africa mdziko muno, ndipo ati izi zatheka kamba kogwirana manja ndi mgwirizano pakati pa anthu ndi adindo. Ngati abungwe la Self Help Africa, ndife okondwa choyamba potiyitana kuti tidzakhale nawo pamwambowu. Chachiwiri, chifukwa choti dera la T/A Vumbwe tsiku la lero likusangalala kuti akhala ODF. Ndipo chotisangalatsa china nchakuti ntchito yonseyi yatheka chifukwa cha mgwirizano Komanso china nchakuti zonsezi zatheka choti eni dera ndi amene anatsogolera ntchito imeneyi. Padakali pano bungwe la Self Help Africa lati lapezanso ndalama zokwana 600 million kwacha zothandizira kulimbikitsa ntchito za ukhondo m'bomali. Marise Zamawa, MBC, Thyolo. Boma lati posachedwapa lalemba ntchito aphunzitsi othandizira oposa 4000 kuti athandize kukweza ntchito za maphunziro mdziko muno. Malinga ndi nduna ya zamaphunziro akupulaimale ndi sekondale, a Madalitso Kambauwa Wirima, boma lakwanitsa izi kudzera mu ntchito ya chitukuko ya Malawi Education Reform Program, MERP, yomwe ikufika kumapeto chaka chino. Iwo amalankhula pamapeto pa ulendo ogwira ntchito m'maboma a Chiradzulu komanso Blantyre. Ndinenenso kuti kudzera mu project imeneyi talemba aziphunzitsi kale aja timati a auxiliary, amene mwina si a permanent, komabe pofuna kuona kuti tithandizebe vuto limene lilipo chifukwa cha ndalama mwina zosakwanira zomwe zilipo pano pakuboma, aziphunzitsiwo talemba alipo okwana 4000 kupitirira. Kutsogolo kumene kukubwerapo, boma likapeza ndalama zokhazikika zokwanira, tidzalembanso, tikhala tikulemba aziphunzitsi opitirira komanso amene akhoza kukhala aziphunzitsi okhazikika. Vuto la zipinda zophunzirira ndi lalikulu. Monga tanena kale, figure ya ana ija sikuchita tally ndi ma block omwe tili nawo, oti tikulakalakabe oti alakanakhala kuti atiwonjezera ena awiri olo atatu, ifeyo titha kukhala osangalala kwambiri. Komanso ndiye kuti no pupil ratio, pupil teacher ratio itha kukhala yabwinoko, chifukwa panopo mphunzitsi amatha kukhala ndi ana 100 chakuti, 170 chakuti, kusonyeza kuti ndekuti ali ndi makalasi kale atatu mphunzitsi mmodzi. Pamene takhala kuti ma block ndi ochuluka, ndoti mwina 160 chaka itakhala 190, at least titha kukhala kuti tili pa relief. Gulu la Malawi odzipereka kuthandiza boma m'magawo osiyanasiyana lotchedwa Patriots, mogwirizana ndi bungwe la Project Cure la ku America, apereka thandizo la zipangizo ndi katundu wina wa chipatala wa ndalama zokwana 1 biliyoni kwacha ku chipatala chachikulu cha Mzuzu Central. Mmodzi mwa mamembala a gulu la Patriots, a Ken Tembo, ati gulu lawo lapereka thandizoli pa chipatalachi potengera pempho lomwe chipatala cha Central chinapereka. Project Cure ndi Patriots amafunsa zipatala komanso masukulu ndi zina zotero. Apapa tayamba ndi zipatala. Apapa ndi kuti Mzuzu Central Hospital inafunsidwa kuti mufuna chani, ndi list atatumiza anzathu aku America, Project Cure, anakhala pansi ndikusakasaka zinthuzo ndikuziyika mu container ngati imeneyi kuti zidzathandize ku chipatala cha Mzuzu Central Hospital ngati njira imodzi mothandiza boma kuonetsa kuti zinthu zomwe zifunika muzipatala zipezeka, ngakhale kuti boma ndalama zingakhale pena pache zikuperewera, koma pena tithandize ifeyo. Mneneri wa pa chipatala cha Mzuzu Central, Dr Arnold Kaira, wati katunduyu athandiza kuchepetsa mavuto omwe chipatalachi chimakumana nawo popereka chithandizo cha zaumoyo kwa odwala omwe amachokera ku madera osiyanasiyana mchigawo chakumpoto. Katundu amene anali osowa, tinalibe, amene wabwera pano ndikuti akuthandiza kusowa kumene tinali nako kuti kukhale mbiri yakale. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha katundu ameneyo. Gulu la Patriots mogwirizana ndi bungwe la Project Cure la ku America akuyembekezeka kupereka thandizo monga ili mzipatala zina zosiyanasiyana mdziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano. Munali ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda. Mwakoma nonse. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano? Yafikanso nthawi ija timakupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera ambiri a mdziko muno usiku wapitawo komanso m'bandakucha wa lero, ndipo yamphamvu kwambiri inagwa ku Kasiya, Lilongwe ndi mulingo wokwana 100.